Pois é, amigu ouvinte, bom dia pa nhos tudu ki sa ta obinu nes momentu li. Nu sta na konpanhia di Maicon Monteiro, nu sta ben kumesa nos live, nu ta konvidau bo ki sta di outru ladu li pa ben faze parti des konversa li pa nu konxe es artista kabuverdianu ki é produtor, konpuzitor i tanben kantor. Izatamenti. Nu ta ben konxe ken ki é Maicon Monteiro i pa bo tanben ki é fan di Maicon Monteiro ben konxe se stória pa pode inspirau tanben. Nhos konpanha através di Facebook Rádio Alfa i tanben na nos kanal YouTube Rádio Alfa CV. I N ta aproveita pa N da bon dia Maika, tudu dretu? Bon dia, bon dia, N sta dretu, nhos sta tudu bon? Sta tudu bon, grasas Tudu a kanpion? Deus. Tudu É. kanpion. Maika na Kabu Verdi, não é? Ta aproveita pa promove bu álbum? Izatamenti, N sta li más un bês pa N promove es novu, últimu álbum di meu ki txoma Missão Impossível. Enbóra dja es sai, dja ten un anu i poku ki es sai, inda N ka tive oportunidadi di binha antis. N sta li dja pa na un bokadinhu tanbe, konta un bokadinhu tanbe sobri kel novu trabadju. Kel novu trabadju li. Izatu. Michael, pa pesoas konxe-u midjór, ki sta ta obi-nu gósi li, abo é natural di? Ami é di Santa Cruz Salina, Santiagu. Izatamenti. Mi é di la ki la ki N nasi. N viaja pa Purtugal ku 13 anu. Sim. N sta na Europa desde então, dja ten uns aninhu, 25, 26 anu fora. Mas N ta ben sempri desde 2020 ku covid ku es kuza, dipos N ka konsigi ben, dipos tanbe N ben muda pa Fransa. Pur isu dja N tinha un tenpinhu N ka Un binha ta. tenpinhu ka binha Kabu Verdi. Izatamenti, ma normalmenti antis N ta binha más, más Más senpri, más, txeu. más prezenti, izatu. Izatamenti. I Kabu Verdi sta mudadu? Ke dipôs di Covid bu enkontra otu Kabu Verdi ô kuzas kuazi Sin, ka sta muda? mudadu, algun, ten algun kuzas ki a muda, otus, otus nen pur isu, otus inda kontinua igual, mas, ma muda txeu, muda txeu pamodi Kabu Verdi, sima nu sabi, é un país ki sta en konstanti mudansa, Klaru. grasas a Deus tanbe pa puzitivu. Alguns kuzas menus bon, mas ti kela tanbe ku poku tenpu ta ta ba kaminhu. Ta ba ta bai kaminhu, é isu mesmu. Izatu. Maika, kuandu ki bo bu kumesa na mundu di muzika, bu ta rikorda? Foi bazikamenti 2009, 2010, ku un grupu di di amigus ki N konxe la Purtugal. Dipos ki un des inxinan toka gitara, ki era nha sonhu pa N prende a toka gitara, Dipôs más tardi tanbe inxina-m toka tekladu, pianu. Nu ben nkontra ku Lijémia na altura, ku algun otus maltas tanbe, Kidy, Tony Fika, na kes ténpu ki maltas tanbe staba en Maltas di voga, sa ta. Purtugal, não é? Izatamenti, ki maltas sa ta lansaba. Dipôs N ba ta prende tanbe prugramason di muzikal, mo ki N ta faze instrumentals, kes kuzas li. I dipôs N kumesa ta ba ta ba ta, pamodi sénpri mi N ta skrebeba antis, ma N ka ta, non múzika, N ta skrebeba puezia, kes kuza asi. Dipôs ku Lijémia, pamodi Lijémia dja el ta kantaba, di entri nos el ki ta kantaba más midjór. Pur isu el ki inxina-nu nos, un bokadinhu entri nos el ki inxina-nu kanta. Ótimu, ku bon! É, inxina-nu kanta, konpoi. I a partir daí nu N ba ta faze tanbe nha instrumental. N konta, N ben konta ku Willy Semedo ki foi primeru artista ki N trabadja ku el. Na kel se primeru CD tinha un múzika txoma Isa Preta. Foi primeru funana ki N Faz produzi. txeu Ki faz susésu. txeu susésu na kel altura. E acho foi kel múzika ki lansa-m komu produtor. Kel Ótimu. múzika. Dipôs pesoas fika ta aprosima di mi pa N faze es trabadju. E más tardi, kuazi na 2012, N ben lansa primeru single di meu, é un múzika ki txoma Bo É, i tive bon reperkuson na altura, ki pesoas gosta txeu. N ka ta sprimentaba, ma pesoas, pesoas akaba pa adiri. Dipôs mi lansa alguns otus funanás, komu La Salina, mi lansa uns funanás mi ku Tony Fika tanbe, alguns múzika si. E a partir daí mi N pripara nha primeru álbum ki N lansa na 2015. N lansa nha primeru álbum tanbe, foi ben aseite, foi un trabadju, foi primeru trabadju ki N faze mi so komu produtor, ku ajuda di alguns kolegas, komu Kidy Preta, tanbe ki na altura ajuda-m txeu, Ligémia, Willy Semedo tanbe. Tive boa aseitason, dipôs mi lansa sigundu na 2018, txoma Tudo Por Amor tanbe. Foi un un dus tanbe un bon trabadju tanbe ki tevi e boa aseitason por parti di di públiku. Tevi múzikas múzikas ku Tulex ki faze txeu susésu, múzikas tanbe ku Tony Fika ki faze faze txeu susésu, alguns kizombas tanbe ki N faze. I finalmenti mi lansa kel últimu li ki txoma Missão Impossível ki foi anu pasadu. Anu pasadu. Nton dja sta 3 álbum na merkadu. 3 álbum na merkadu, izatamenti. Alguns singles tanbe ku otus artistas, várius singles tanbe i várius trabadjus tanbe komu produtor tanbe. Klaru. I desdi enton N ka para i ti oji ki N sta li Ki inda bon, ta ki bon, ki bon na isu. kaminhada inda. I kal ki é stilu ki más bu ta identifika ku el? É funaná ô. Kizomba, Zouk Love? Ma mi N gosta, N gosta txeu di funaná, pamodi ami é di téra di funaná, di Santiagu. N gosta txeu di toka funaná, N ta faze txeu funaná tanbe na nhas álbun, ma mi N gosta txeu di zouk Cabo Love, ô mistura si di zouk ku Cabo Love. N gosta txeu pamodi N ten txeu influénsia antilhas tanbe, di múzikas antilhas. N ten txeu influénsia disu, N ta, é un jéneru ki N gosta tanbe bastanti. Mas ami é senpri abertu a nível di jéneru, sin ka. N ka ten prubléma ku adapta ku otus jénus ô N pode kanta un afrobeat ô N pode poi un koru na un múzika rap. Rap, faze rap nau pamodi é ka mutu nha onda, nha Bu vibe. stilu, né? Izatu, mas N pode poi un koru, N pode poi uns ideias, alguns kuzas, alguns kuza nel. Un afrobeat N pode kanta, ki pamodi el ta iziji más melodia. Ki bon. Más melodia, más é si. É si mesmu. Izatu. Bu más novu álbun, bu terseru álbun, manera ki Izatu. txoma? Missão Impossível. Miss, Purkê Missão Impossível? Staba Bom, impossível di gravaba kel álbun li. Staba, por acaso é verdade, pamodi Missão Impossível é basicamente história, acho que de tudo artista, de tudo cabo-verdiano que é um lutador, né? E Pois. mundo de música é um mundo muito difícil, é um mundo cruel, é um mundo Uau. difícil. É preciso txeu força pa consegui algun kuza e txeu trabadju. Pa bu konsigi mesmu a nível di spetákulus, pa ten un ajenti un pesoa pa trabadja ku bo, pa bu konsigi txiga na palkus di Kabu Verdi, ki é un kuza ki tanbe é un bokadinhu konplikadu as ves. I kel i ten alguns aspektus menus bon na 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 mundu na na múzika i mesmu na kultura, ki as ves txeu pesoas ka ta ka ta fala o ten medu di fala. Mas ami senpri, des ki N kumesa, foi un luta, enbora N kumesa nel Tipo, na kel ku spiriensia si pa N odja kuse ki ta daba, N ka tinha grandi spetativa pa N fla ma N ten vive di múzika, ma N ta fazeba grandi susésu, kes kuza li nau. Mas komu N trabadja txeu, N faze txeu trabadjus a nível tantu di produson, tanbe a nível di nhas álbun, N invisti txeu i dipôs tive txeu alguns kuzas menus bon ki N ka mutu gosta, mas grasas a Deus N ta kontinua ta faze-l i I tanbe N ta fla, N ta da konsedju tanbe pa tudu jovens tanbe ki sa ta kumesa, tanbe pa es bai ku forsa, pa es ka dexa ningen tra di ses foku, sa Klaru, ntende? klaru, ma as ves não é Exato, fácil, é ma, trabadju. ma, ma, ma ten várius artista li ki txiga es fla, Exato. praticamente na tudu área é assim. Sim, Talve, exatamente, talvez exato. música porque ten más visibilidade, nton Exato, pode ta talvez dipende é txeu di ten txeu, imaji, ta dipende txeu exatamente. di relason di pesoas, É deve ten ser más por isso. impactu un Impactu bokadinhu. tanbe, exato, exato, Ótimu. pode ser. I, Yeah. i, i Missão Impossível, kantu múzika ki ten? E ten 12 faixas, ten Uau! partisipason di Ló, ki é un Sim. grandi kolega, un grandi tanbe ki N ta admira txeu, un grandi artista di Kau Verdi, ten Willy Semedo, Zé Spanhol ki nu obi a bokadu, Tino Militina tanbe ki é un grandi amigu di meu tanbe, ki é un bon artista tanbe, é un joven artista konparadu ku nos ki ben más frenti, Klaru. e ten e sa ta ten txeu susésu tanbe, e ta kanta funaná, Uau! e ta kanta tanbe kizomba, zouk. É un é un mistura un É bokadinhu. un Ten ten mistura. zouk, bu ta atxa un un bokadinhu di Zouk, zouk, funaná, funaná, ka ten go kizomba, kizomba ka ten kizomba. Kola batuku gosi di batuku ki sa é ta ka é ka ten. Bo batuku é un onda más tradisional. Ami múzika tradisional N gosta di obi pa N Oh, apresia, yeah. pamodi komu é ka é ka mutu nha onda di faze-l pa N kanta-l, Sim. enbora N pode kanta-l si da o kazu di N kanta-l, mas N gosta más di apresia, Ótimu. pamodi ami dja N gosta más di múzika más eletróniku. Pois. Ami é más ele, bom, ami desdi desdi muito novo N ta obi txeu múzika stranjeru, N ta obi txeu pop, txeu rock, algun rap tanbe, R&B N ta obi txeu. Dja ami é más é pa kel ladu la dja ami é más eletróniku. Mas na múzika tradisional N ka ta skese, pamodi N ta obi N ta apresia txeu Dja bu tanbe. kustuma produzi ou nen pur isu? Dja N produzi batuku, dja N produzi morna y koladera tanbe. Y Uau! funaná asi más tradisional tanbe dja N produzi alguns Y bu tanbe. sa ta rekorda kes pesoas ki dja bu trabadja ku el? Ei pá, é txeu, é É txeu, é txeu, txeu? mano. Tá, Tem ta alguns lembra artistas alguns. de referência, assim? Bugui Martins já trabalha comigo, Léo Exatamente. Pereira, Wilson Marion fala também, Tony Sim. Di Frank, Zé Espanhol, Tino Uau. Militina, tem alguns artistas também na França, Carlitos de Mana, Zinha Tarrafal, Paulo Rodrigues, um grande amigo meu também, cantor de França, daí de Sim. Tarrafal, Zé Carlos, foi nha sonho trabalhar com o Zé Carlos, Uau! vamos fazer Zé música há Carlos de pouco tempo. Liviti, pa maltas Exatamente. novo Jorge li. Neto trabalha comigo, na Que minha bom. música também, na minha álbum também era para não trabalhava algumas coisas de ser, mas infelizmente Sim. nunca tive aquela oportunidade lá. Vários maltas, acho que Vários. tinha maltas de nova geração, Exatamente. aqueles Porque novos então já uma, artistas uma que boa também. referência na produção, não é? Como já Exato. onde Aham. volta a mencionar o nome, já Exato. produz e o artista. De Sim. maneira que o artista te chega na boa para pa Bordeaux, para produzir ou para dar apoio. Por acaso, desde se me falou, me começa também na produção. Sim. Por isso, como começa lá, já tive sempre ligações com vários artistas. Claro. E para mim que a maior parte deles meus amigos também. Sim, sim, sim. Por isso já não tem uma relação de perto. Mais Não próximo. está sempre junto, às vezes. Depois, a hora que eles precisam de trabalho, precisa fazer alguma coisa, às vezes é mais fácil aquele contato. Ótimo, ótimo Exato. isso. Agora, Maica, Missão Impossível, não volta Missão Impossível, você está falando ali? Mas Exato. foi fácil, não é? Exato, Porque o exato. mundo de música às vezes é cruel, é difícil. É difícil, é complicado. Ah, é cruel maneira, para não pôr entende. Difícil eu não sei. Agora, Exato. cruel, com certeza eu vivenciei alguma experiência Pode assim. dar um exemplo, por exemplo, imagina, como se eu lança uma marca. Uhum. Imagina, tudo que ele trabalha, tem que fazer um bom marketing, tem que ter um grande suporte nele, tem que ter Claro. difusão, comunicação. Depois, tem, claro que tem sempre outra marca que é concorrente de boa. É que esse concorrente de boa nunca que está querer deixar para uma marca, tipo, para ter sucesso ou para ter Opa. alguma coisa. Isso é uma comparação direta, imagina, Sim, a sim, nível de shows, por exemplo. Imagina agora se eu querer marcar um show de meu na praia. Por exemplo, pode marcar com um mês, 3, 4, 5 meses de antecedência, até um ano. Claro. Pode bem, na, menos que um mês de show, bem para outro artista, pode marcar no mesmo dia, às vezes até no mesmo local ou perto. É uma, imagina se um artista mais grande. Pois. Às vezes pode até ser minha colega, que nós trabalha junto, às vezes já acontece isso comigo também. Então marca um show num lugar, minha colega tá marca no mesmo lugar que 2 minutos de cá, Opa. no mesmo dia. Já acontece comigo isso várias vezes. E a hora que Pode acontece entender. com o aquele que é sentimento, sabendo que o colega, o Sim, claro que então fica triste. falava. Exatamente, é uma coisa que não podia falar, não está resolver, tipo, um podia fazer antes, ou ele podia fazer antes, Claro. ou fazer de meu. Mas é uma coisa que até existe, para morrer. Às vezes, cada quem tem sua agenda, tem sua intenção, tem seu trabalho, seu objetivo. E, tipo, eu estou falando, não, ninguém está fazendo isso, ele não está fazendo Mas quando é Aquele amigo, que terá, terá. mas quando é Quando amigo, é amigo, pode ter pessoa que diálogo. conhece. Exatamente, é importante para estar fala, para estar apoio, companheiro. Mas aquele é um exemplo de coisas que pode acontecer. Que pode acontecer. E às vezes é o que acontece com artistas que é muito, que são mais no mercado, são mais elevado que bom. Porque tem chance, normalmente Yeah, porque tem pois. chance. Depois uma pessoa está bem de falar, mas ou pouco está dizendo marca de bom. Mas a mim de manhã já marcar um ano Yeah. antes. Já tem investimento, Já tudo tem investimento, feito. já paga, se calhar paga 50% de artistas, investe na cartaz, na publicidade. Claro. Agora se um dia te cancela de meu. Você entende? É E, complicado. a, mim, e a maior parte das vezes que acontece com o meu, nunca cancela. Pois. Tive época que dá certo, tive época que, Que que dá certo, como nós pode saber, é normal. Claro. A maioria está concorrer, às vezes, com, tipo, é um gato com um tigre, né? Às vezes na, Exatamente. na, na No concorre, cenário né? de música, um Exato, alguém que tem nada mais a ver, tempo. Um gosto, vai fazer um show com o George na minha lado, ou Sim, um sim, Dynamo sim. na minha lado. Sim. Você tá entendendo? Com um Gary, Sim. ou com um Tony Fica, você tá entendendo? pois. É complicado fazer isso. Depois pessoas que até entendem, público que até entende, pessoas que estão trabalhando com o que até entende. Mas que você um para cancela de meu para deixar de ser bem. Pode que te cancela de ser bem, fala, não, deixa deixa pode, a marca de ser primeiro, nunca tá Claro. marca. Mas é que te cancela de É ser, tem que te cancelar. solidariedade também. é, Exatamente. Que Aquela que, devia que tem no mundo de música que é uma coisa muito importante, que pessoas que até falam, a mim sempre que anda fala para morrer. É importante para que pessoas saibam isso, para fãs saibam, para que Michael Monteiro marca um show, que outros artistas fazem, ba marca de no mesmo dia, de meu. Eu acabei de entrar de ser, de meu, de meu quinta marca, 3, 4 meses antes, a ver 6 meses, da outra cartaz antes, entende? Depois, aquela é uma das coisas que... Tem sempre impacto, que desmoraliza alguém às vezes. Exato, exato. E Steve está tá falando, tem um correspondente na, na Angola, não, na Holanda, Exato. exatamente no Rotterdam, que cada vez até entra também trazer informação de fim de semana, eventos, Exato. e tá, tá coincidem que artistas também para Holanda, tá marca show no mesmo dia. No mesmo É dia. Às vezes no mesmo local. Mesmo cidade, às vezes- Mesmo cidade. Sim. Então, Pode você tem que cidades fla- que é pequenote. É flama, Yeah. esse mesmo, essa tá flá, para fazer uma agenda cultural, por exemplo, Sim. de Holanda. Exato. Uma agenda cultural que artistas da hora que acha Cada show um de tem um seu lá. espaço. E É tá que falando, não, pode tá marca- marca essa semana, então marca a próxima semana, porque Sim. tem uma semana, tem mais do que um Ou artista. mesmo 2 semanas, 3 ou um mês, para morrer, Exatamente. pessoa, um público sair que semana ali. Claro. Às vezes é difícil para sair aquela outra semana. Yeah. Embora tenha uns que tá sei que tem condições, mas posso Claro. sair. E tem implica custo, tem implica às vezes Pois. para comprar roupa, para ter um dinheirinho na bolsa, para bem. Tudo isso é pensar. Até porque pode ser num mês tem dois shows, durante o mês todo que tem nenhum também. Exatamente. Essa está falando, pelo menos Sim. desequilibra também essas agendas. Outra coisa, por público. exemplo, imagina, se gosta de que tem num show, às vezes tem período que ninguém, se cá marca, ou que frano cá marca, ninguém gata marca. Mas basta uma marca de boa, pessoa. Bu ta intende lójika? Opa, klaru. Não Yeah, é exato. fásil, não é? E É, nós, yeah. públiku, nós fã também di artistas, porque nós é ka fã só di un artista. Nós não Exato, pode curti ka vários, se vários. kantu artista. Então é Exatamente. bom que deixe a sensibilidade ali para artistas também, a hora que um marca, num mês, se tem possibilidade, marca no outro mês, ou numa Sim. semana, noutra semana, Uhum. assim para ficar mais equilibrado, para ter mais Exato. oferta também. Uhum. Sim, que ela é, seria ideal, né? Que eu acho que ela é um sonho. Por uma semana falou, cada pessoa tem sua agenda, tem seu Não pode, não seu pode chegar compromisso. lá, não é? Que E, sabe, e quem essa foi sabe. também um mundo de música tem truques. Não, aquela, Tem como tchau. tudo, Simão falou, Tem tchau. tem. Às vezes mesmo, a nível de música, às vezes pessoas podem roubar uma ideia que tem, uma ideia de videoclipe que eu faz. É para que a partilha, Por isso, tchau. bem, para mim, nem é caso. A mim, eu estou a minha música a hora que está. Sim. Mesmo vídeo, por a vez, poderia estar fazendo pessoas usar uma firma, mas às vezes nunca está coisa. Mas, por isso, principalmente em músicas, tem tinha pessoas que têm curiosidade, ouvem coisa que entendem. Mas, mesmo haver pessoas que estão a trabalhar comigo, às vezes mesmo minha mulher, às vezes nunca está mostra. Não é que é para morrer, nunca, nunca sabe, mas é, não está não tá a chamar prêmio hora é que fazer vem. Sigilo, o prêmio é fazer Exatamente. sigilo. Para mim, acho que o que vem muito a valorizar mais. Se Pois. mostrou antes. Então, não, aquela é o que se já é biba. E principalmente amigos, ou como sem amigos, não, aquela já é uma biba. Exatamente, nunca tem Nunca terá novidade aquela nenhuma. importância. Às vezes nem o que está partida, não, a minha aquela já é uma biba, eu estou Pois ouvir. é. Sabe a música, mano? Nunca terá aquele. É, não é novidade. Exato, é que a novidade para boa e nem pode transmitir para outra pessoa. Portanto, Nem é que a surpresa. Exato, exato. aquela. Ótimo. Maica, bo, bo, bo álbum Missão Impossível, tem alguma música que eu queria falar no dele que só, tá, só tem mais visualização, mais aceitação? Ah, sim, tem aquela música Embarcaceiro, que é um dos pilares daquele álbum ali, que os espanhóis e filhos de Coreia do Norte. É um dos músicas, tinha música que teve mais aquele que sucesso tá fa- até agora. Aquele que está falando vida de estrangeiro é difícil. Ah, não, aquela e tive sucesso também, mas aquele primeiro faixa de álbum e entrar como single também, já saía há algum tempo. Sim. E Embarcaceiro bem de trás, aquele que não ouvi, aquele primeiro Sim, música ok, que eu passa, ok, ok. yeah, é um dos que faz maior sucesso até agora de minhas músicas, teve mais visualizações, Sim, e sacou 2 milhões de Sim. visualizações, já, que é muito importante. Mas Vida de Estrangeiro também é uma música importante, também é uma música que Yeah. eu gosto de chorar. Vamos O inspira na coisa para escrever vida de estrangeiro. Para além de minha vida também no estrangeiro, também Sim. na vida de todos os imigrantes, Pois. e a hora que eu também para um novo país, mas gosto, né, que a maior parte, todas as pessoas que embarcam gostam, que tem aquele dificuldade que tem encontra, aquele corre-corre todo dia, até a hora Pois que é. chega lá, eu tenho que estar corre para trabalho, tenho que estar corre para em casa, corre para buscar menino na escola, corre para fazer comida. É que se não corre, às vezes não tem tempo para tudo. Mas na Europa, às vezes, se o tempo também é mais fácil. Acelerado. Exato, é acelerar e às vezes você passa mal no trabalho, às vezes você trabalha com pessoas que que te pagou ou que te pagou no tempo certo, tudo que ela está acontecendo. Tem teu incerteza, tem né? Teu, tem teu coisas, tem pessoas que estão sofrendo para pôr vivência. É. Está sofrendo. Infelizmente, me vai cedo, se não fala na música, embarca cedo. Tudo que as cozinhas passam, mas nem nunca passar teu também para manter a minha mãe lá. Claro. Daquele suporte, não é? Exatamente, tinha a minha mãe lá e ele que foi minha paraço também, que foi grande suporte para mim, também tá estudava. Nunca passa, graças a Deus, nunca passa nenhuma dificuldade. Mas um hoje a pessoas à minha volta tá passa aquela dificuldade, sabe? Por isso eu sempre fui sensível com aquelas coisas E, lá e também. isso que está trazendo sempre para a música também, não é? Claro, claro. Pô, minhas músicas, a maior parte e, tá, e minha vivência também, Pois. como artista, como ser humano, observador, como acadêmico também, então absorve tudo coisas que está Sabe o que redor. tá acontecendo em redor, para não ser indiferente. Para o músico, nós é um mensageiro também. Pois é. É que só fazer música e ganhar dinheiro, sim, para morrer trabalho, mas nós também é um mensageiro também, tá Ótimo. acreditar nisso. Ótimo. Yeah. Além de vida de estrangeiro, embarca cedo, não é? Sim. Agora não te perguntou, tem outra, alguma outra música aqui para boé? Tchau especial? Tem, Naquele álbum ali, Missão Impossível? tem música Única Mulher também, que é especial. E para quem Muito tu faz especial, Única especial Mulher? para minha esposa também, minha Uau. esposa querida, bom. Viviane Monteiro, que ela é. Que bom. Essa ali sim também. Que bom, Viviane. Sim, e também é uma música especial, até porque também é uma composição que. E também é especial para mim, gosta de aquele arranjo. Foi um grande amigo meu, também produtor, que chama Eddie Beat, que fazem ele, nós é grande amigo também. E tem uma guitarra de Tina MC também, que é um grande músico alverano que está vivendo em Lisboa, grande tocador também. E é uma música, e tem, é especial para mim aquela música lá. Ótimo. Exato. E canto videoclipe, eles álbum ali já tinham? Aquela música ali, ainda nunca terminei de fazer tudo o vídeo. Sim. Mas, em princípio, mais de metade de música Mais de se metade já já tem, está. tem vídeo. Ainda falta aqueles outros metade para fazer vídeo para morrer. Como um dia dura que começar aquele álbum, não começar lá antes de Covid. E depois, por causa de trabalho, você tinha nunca consegui terminar como um queria, né? Para fazer videoclipe, para brincar ver, fazer aquela promoção. Depois, como o tempo só tá passa, tá passa, tinha que nunca gosta guarda a música teu tempo. Às vezes não perde, não perde aquele gosto assim. Depois, algumas músicas já eu bem sei na plataforma sem vídeo, mas normalmente sempre ainda tra álbum que também também sempre acompanhado de Sempre. videoclipe. Que as duas primeiros, sim que saiu. Assim ainda tem mais aceitação, não é? Exato, é mais melhor, mesmo a nível de promoção, Claro. ele tem mais, também mais alcance para a pessoa. Porque hoje em dia a imagem da conta show. Claro, com Imagem da certeza. conta, sobretudo da conta show. E alguns também teve a promoção, boate, isso? Sim, dá, dá precisa. Pô, hoje em dia, se me falou, concorrências é show. Concorrências é show, ou seja, depois, a hora que traz música, por exemplo, se o catálogo ouvir ou que promover, ele está cai junto com milhares de outros. Sim, Ou sim, seja, claro. depois é normal que passa despercebido. É às vezes Pois. que nem é para morrer uma música, ou se a trabalhar ou acabar. É por causa disso na meio de milhares de outros. Mas que se para alguém der atenção, às vezes, claro, por acaso, é por vai na YouTube ou mas às vezes é por que consegui encontrar também, Exatamente. você entende? Necessita de promoção, não é? E Fundamentalmente. mercado cabo-verdiano é competitivo ou nem por isso? Competitivo, tchau, tchau. Pô, tem tchau grandes artistas, tem tchau bons, tem jovens artistas que estão saindo todo dia. Dentro de praia tem muitos grandes talentos, tem muitos matos lá fora também. Tchau trabalho, tchau que você trabalha direito. Pois é, Ou seja, a hora que eu tenho que fazer um coisa gosto, tenho que fazer direito também acima de seis ou mais que de seis. Claro. Sim, para poder ter algum caminho. Ótimo. Entende? E eu estive em vários países, não é? Na Exato. promoção do trabalho, na, na canta também, na produz Exato. também. Sim. E aquele país que vai chamar lá cabo-verdiano, te suporta a música cabo-verdiana? Lisboa, Cabo Verde, principalmente, número um. Sim, Cabo Verde, claro. que bem, que tem, acho que tem igual. França também está vive tchau, França Sim, sim, sim. está vive tchau, está vive Portugal, principalmente Portugal. Música também, nunca te vive sem ele. Portugal também se suporta, América também se suporta. Fiz também, como é também uma terra de artista, é uma terra que tem grande comunidade cabo-verdiana também, Claro. Se suporta. Mas regra geral, acho que cabo-verdiano, para tudo, acho que lá que no bem, não tem aquele suporte. Cabo-verdiano, todo acho lado. Exatamente. E não digo Principalmente que se tá, vai cantor de funaná, ou uma coisa assim, que é mais quente, ou um afro, uma coisa assim, Ótimo. de fazer barulho. Tem E, aceitação. e é na Portugal que você acredita que tem mais aceitação? Cabo, é que esses três países, Cabo Verde, Portugal e França. E França. Onde que tem, por exemplo, se embaixo eu vi na estatística de YouTube, também França primeiro, Uau. depois segundo Portugal, depois Cabo Verde, mas isso tem a ver com o nível de acesso a pessoas Pois. à rede, né? A YouTube, aquelas coisas assim. Mas França sempre primeiro. Deixa eu falar na Opa. França. E agora você vive na França, não é? Exatamente, E é. maneira que você ser experiência. Aliás, há quantos anos que você vive na Sei lá, França? quatro, sempre faz 4 anos. 4 anos. Em janeiro tu faz 4 anos. Exatamente. Sei De lá. maneira que foi, de maneira que tem sido experiência de estar tempo pousa na música, para o trabalho. Tá, graças a Deus, tá, é uma nova experiência, é novo, assim, é novo mundo, assim, mas eu sei, França com Portugal é dois países diferentes. Sim, claro. Dois países diferentes, tanto a nível de dimensão de país, a nível de política, de cada um, a nível de língua, de complexidade de país em si. Mas graças a Deus não consegui adaptar, tanto a nível de língua também, a nível de trabalho. E ainda consegui trabalhar e concilia com música também ao mesmo tempo. Claro. Por isso já, graças a Deus, está correto tudo direito. E você com o plano ou já promove Missão Impossível na França ou ainda não? Na França, sim, também na Portugal. Estive na América ano passado. Uau. E gosto e não se está prepara também outros para ano que está bem, não está de continua aquele trabalho também de promoção e Simão falou também que você está prepara mais outro álbum também para caminho, se Deus quiser. Então isso não está conseguindo lançar na ano que está bem também, se Deus Na quiser. ano que está bem? Na 2026. 26. Ótimo, ótimo. Agora, e coisa que você está falando em relação à Missão Impossível, há objetivo, há expectativa de levar para palco de Areia Grande, sabendo que vou de Salina? Exato, sim, que ela é, sempre é sempre minha sonho, né? E canta na Rubeira, e canta na palco da Areia Grande, é sempre um grande sonho, não só para mim, querida, eu acho que é um sonho de qualquer artista para morar lá, é um grande palco, uma comunidade grande. Isso até cresce aquele palco a cada dia, porque Exatamente. só como uma referência de um palco ali na Cabo Sim, Verde um dos também. grandes palcos de Cabo Verde, já faz sempre um grande festival com bons artistas e mim como um artista de conselho é sempre bom. atua la i N ta spera. Ta dipende tanbe, ka ta dipende so di mi. Klaru, klaru. Trabadju sta fetu, talvez ta dipende di promoson, di promotores, di Exatamente. Kamara Munisipal i di ses interesi tanbe pa pa Ma, ten. ma, ma, ma alguns Yeah. artista mesmu ta Ah. entra en kontatu ku Kamara. Sim. I bo dja bu txiga di faze isu ou inda nau? Dja N faze, N ta faze, acho ki antis N ta fazeba más, Exatamente. pamodi aves ta txiga sertu tenpu, aves Si es ka mostrou interesi tanbe, pamodi interesi é di dos ladu. Klaru, kon Enbora, serteza. klaru ki N ta kre kanta la, mas tanbe si es ka mostra interesi ami tanbe. Exatamente. Exato, e Ta ten kes spera kuzas. prósimu mumentu. Exatamente. Eu acho ki tudu kuza ten si mumentu tanbe. Exatamente. Alvês nu ta forsa kuzas na Klaru. ora ki acha ki ka ka pa ser. Sim, Bu ta porque ntende? dja dja N odja artista en ki ta fla ma e pensa ma e ta konvidada pa un Sim. festival ka konvidada, e guarda Exato. prósimu anu ka ben, el e Sim. pensa te disisti, ma dipôs ben e fla, nau, kel-li ka era mumentu sertu. Exato, exato. Pode ser isso também. Universo dja sabe faze si kuzas, não é? Exatamente. E, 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 e kuzê ki N sa ta fla-u, uh, Maika, dja N odja-u ma bo na bu kanal ten Exato. várius artistas la na bu kanal Sim, YouTube. sim. Pode ter txeu, txeu artistas ki ta trabalha ku mi, pa tantu ami N ta faze tantu produson di múzika, N ta faze promoson di múzikas tanbe. Ah, Às vezes ok. ten, ten artistas ki sa ta kumesa, es ka ten kanal ô es, ses kanal inda é pikinoti, si nu ta faze un parseria, N ta pus na nha kanal pa N djuda-s divulga tanbe, pa es ten más, Boa. pa bai más lonji. Exatamente. Exatamente. Maika, bo é un artista jenerozu, porque nem todos ka ta faze isu. Ami ka só artista, ami un pessoa, acho ki ami un pessoa jenerozu. Jenerozu, Isso, que bom, exatamente. que bom, sa ta Yeah. odja ali, sa ta odja ali. Exato, pamodi E, vida sim, se calhar ka só toma, é, é claro. da e recebe, né? Sima ta Com fladu. certeza, Eu acho isso que sim, yeah. mesmo. E, e Exatamente. música te permitiu isso? Dá e recebe? Sim, ami acho ki N ta, ami na nha vida, ami sima N ta vive nha vida pesoal, é si ki vive na mundu di múzika é igual. Tanbe N ka ta skese kuzê ki N prende, étika, étika ki N ten komu ser umanu, N ka ta skese pamodi mi é artista, dja N ten ki ta vive di otu manera. Klaru. Klaru, N ten ki ta prezerva alguns kuzas, Klaru. mas tanbe ten kes kuza más umanu, N Pois. ka ta skunde, N ten ki ta kontinua kel ki mi é. Pois é. Exato. E, e, e música, esta fala música é energia, não é? Música é Exato, e vibração. energia e contato com pessoas, é pessoas, e Exatamente. estar reunido com pessoas, estar junto de pessoas. E coisa Yeah. que bom te que transmite na boa música, porque não tem artista que tá falando, você tá canta para sucesso, mas você tá canta para Sim. ganhar dinheiro, mas você canta para isso, mais aquilo. Ah, ah, e bom, coisa que transmite para Sim, pessoas em sim, mano, relação tá à boa falou, a música. mim está acredita uma música, sobretudo uma mensagem, mas nós é um mensageiro. Sim. Se não tem capacidade de transmitir, trazer algum algo de bom para esse mundo, acho que não devia fazer, para modo coisas de mal se tchau. Sentiu Ou mesmo. seja, se não tem possibilidade de trazer algum bons mensagens, Claro. coisas positivas, mensagens de paz, amor, carinho, amizade, acho que que não custa nada de não fazer, você tá entendendo? Por isso, aquela que é ver. Claro que é um trabalho, não acredita tem pessoas que têm que estar fazer com o intuito de ganhar dinheiro, para não é um trabalho, é o trabalho. Tem que estar sustenta a família, é importante sim. Mas se conseguir conciliar todas as coisas, era ótimo. Que bom, não Às é? Que vezes bom. é, eu até consigo, mas se eu consigo. É bom Exato. mesmo. E bom é produtor, não é, Maika? Exato, sim. Maika é produtor, mas no entanto, uma pergunta: há um plano para bu a vive só de música ou ainda é difícil na Europa vive exclusivamente de música? Sempre, plano sempre tem, vamos de muita pensa, muita pensa sempre longe, é mais abrangente possível, né? Se me falou, tá depende às vezes de mercado onde que você está. Talvez se estava na Lisboa ou na Cabo Verde, nível de dimensão de trabalho era mais, não tinha mais artistas que podia trabalhar, não podia criar um label, uma editora, você entende? Mas tudo isso é um sonho também de meu. Ainda que aconteça, mas quem sabe pode acontecer, se acontecer um dia, quem sabe, é possível. É claro que é fácil, Pois. para modo de mercado, se falou, nosso mercado é aquele nicho, né? Depois é vários artistas que competem para a mesma coisa. É maior tem aquele pão livre, tem mais ideias de alguém ali sem rodear, eu sabe tem que dividir um bocadinho para tudo, né? Claro. E nosso mercado tem tchau, tchau, tchau ofertas, tem muito artista, tem tchau oferta. Depois é um luta, é um guerra. Por isso que eu estou falando, isso é impossível, mas um único, para mim é um guerra, um luta. Qualquer artista que eu estou a sobressair goste, tanto, se muito trabalho de trás, se tchau promoção e se tchau investimento por trás, por acredito. Tanto a nível de promoção, a nível de produção de música, a nível de imagem de artista, por acredita, se tchau trabalho por trás disso. Claro, com certeza. Exato. E Cabo Verde, palcos ali na Cabo Verde, na festivais, vou acreditar nesta da, aliás, você pensa nesta da oportunidades a tudo artista ou se não está a falar sempre, uns grupos de artistas sempre têm oportunidade na palcos. É verdade. E- Aquilo é verdade na Covid, acho que tudo que entra hoje é que Sê é ka só mi ki pode fala li, kualker pessoas ku a pergunta na rua ta odja kualker públiku ou mesmo artista, ten sempre um grupinho ki ten, acho ki ten mais facilidade, ou seja, es deve ter um bom contacto ku câmara, tem, es ten bom agente, es ten um bom equipa ta trabalha com es. Por isso está mais perto, se calhar eles têm contrato de 5, 6 anos na mesma câmara, depois atua tudo na tudo festas. Tem artista que atua na tudo naquele na numa zona, atua na tudo festas de aquela zona, mesmo na Santiago ou mesmo na Fogo, ou Sim, sim, sim. Tá atua na tudo que é festa de zona. É que para morrer ele é um artista, é o bom artista, é o melhor que outro. Que tem nada a ver com isso, mas foi a nível de presença, não no determinado festival. Pode ser também que está na moda, se não está falando, e tem bom trabalho, mas é que é isso que está em questão. Para normalmente um festival é uma coisa que está fazendo normalmente para dar oportunidade às vezes para artistas que é de zona, ou artista que você está começa, ou artista que tem algum trabalho no mercado, algum trabalho consistente no mercado, fala, não, que ela ele tem bom trabalho e merece estar lá. Mas isso que tem nada a ver com merecimento, é puramente negócio. O festival é negócio que tem a ver com merecimento, que tem a ver com talento. Pois, E pois. que ela é muito importante para artistas perceber isso, tudo minhas colegas, não falo sempre. Que tem nada a ver com boa música, que a boa música é mareado, que está direito. Que tem nada a ver é negócio. É business, e só negócio é maior, negócio é quem guia mais. Tá entendendo? Que tem nada a ver com talento. Por isso, a hora que nunca chamar para festival, ainda fica triste. Claro que ainda fica triste, mas às vezes nunca tem nem pessoas junto comigo que pode pressionar, que pode fazer para Porque tem que coisas ter um conquistar. Representante, um produtor na Cabo Verde ali que você está a fazer connection, que você está a fala com a câmara, você negocia, não é? Exatamente. E tem que ser pessoas fortes e pessoas que estão a ouvir, Pois que é. têm voz. Pois. Depois, para um alguém gosta ali que continua na rua, tá manda proposta para a câmara, manda e-mail que está a responder. Tem que ser pessoas que têm voz, que te pressionam, que pode ir na câmara. Fala, não, aquele artista de zona, ele tem X trabalho no mercado, aquele esse trabalho, aquele. Você tá entende? Tem que ser assim. Tem que ser assim Exato, mesmo. é. Não sempre não está a fazer apelo, a abre também, não é? Claro, Para novos claro. artistas, a Sim, é conhecer bom. novos talentos. Exato. Porque Bom, isso faz toda a oportunidade é bom. diferença. Sim, a oportunidade é bom, bom. A mim tem quando começar, por exemplo, com o produtor, Kidi, tá, que é um dos meus grandes mentores também na produção, e artista também, e dão uma oportunidade, ensinam teu coisa, ensinam a fazer música, ensinam a fazer mixagem de música, a masterização, tudo que as coisas ensinam, você entende? E isso é importante, como sempre que uma começa, não te precisa alguém parar no mundo. Vou pôr para um artista no festival que até começa, boa, já qual é isso? Agora, se que dá aquele, se que trabalha, que faz aquela coisa que espera, tá falando, não, eu não dou oportunidade, mas é preciso do trabalho. Você tá entende? Claro, Mas tem outro que perfeitamente. nem aquela oportunidade demonstra alguma coisa que tem. Tá falta isso. Exatamente, Tá aquela que é falta triste, isso. exato. E Michael, vou sair de Portugal, vou deixar o núcleo, não é? Vou deixar os amigos lá, principalmente a nível de música. Você fala de Kiri, não é? Eu falo de Ligeme, eu falo de Wilson Mero, Exatamente. Benfica, malta, tudo. E maneira que está na França, longe do núcleo, maneira que tu arranja aquele suporte também. Sim. Na Eu, por meio de acaso, artista. é uma das coisas também canto um ba, quando eu vai para a França também, que doeu um bocado. Sei de aquele círculo também de colegas que tinha e de amigos também. E eu disse, sempre que não tá chama, você fala, eu deixando ali, eu deixando ali. Mas assim, vira, né? Vira, assim, tá falando, às vezes não tem que estar a ver coisa que é melhor para nós. Sim, claro, claro. Coisa que é melhor para nossa família, sobretudo. Às vezes que até depende, se era mim só, não pode, ser, não pode viver na Cabo Verde, não pode viver na Portugal, não pode viver no quem quer. Ou se não sabe só, ou que sabe só, o que tem tanta responsabilidade, né? Claro, Muito claro. tem sim, para morrer, o homem tem que ter responsabilidade. Claro, claro, claro. Mas é o que temos família junto com o boi, é muito mais complicado. Mas não está sempre em contato. Bom. Não está falando todo dia, Wilson Simeone, porque não está falando de cedo, de madrugada, de lá América que baixou. Não está falando, não está falando quase todo dia. Que bom. Tem milita, não está falando sempre, espanhol, malta, tudo. Kid também, tudo. Que Não, bom. não continuo com aquela ligação, graças a Deus, Pois é. embora que essa assim tão. Redes sociais está permitindo Exatamente. manter Hoje em dia, contato assim, com o distância, companheiro. já não encurta um bocadinho. Exatamente. Exato. Maica, mas você sabe, mas o nome é conhecido ali na Cabo Verde no cenário de música, porque na comunidade cabo-verdiana no cenário de música, porque nunca conheceu bom, mas sempre um hobby, Maica Monteiro, trabalho produzido para Maica Monteiro, você tem essa noção ali, mas você tem um reconhecimento, mas você faz uma caminhada no mundo de música, o nome é conhecido. Exato, que ela é um dos que te orgulha bastante e então sabemos quando pô, sempre que me li que tem lugares que bem quer reconhecer, é impossível para se reconhecer, né? Tanto para a música como artista, também como produtor, que para mim trabalha tchau, tchau, acho que desde que começa a para, a nível de ter quase 15 anos, está produzindo música. Uau. Não só está cantando, mas está produzindo, está fazendo música em si. Já, e tchau, e tchau, É txeu anu, alvês pesoas ta pensa ah ma é txeu trabadju, txeu trabadju, otus nen ka ta lenbra. Sim, Otus sim, é sim. é pa ben fla-m si pa N lenbra trabadjus ki N faze Ótimu. na pasadu. Sim, sim. Mas é ku grandi é grandi orgulhu i sénpri Klaru. ki mi N Kau Verdi N ta xinti kel Ótimu. amor i kel karinhu. Ki bon, ki bon xinti, bu sta ta Izatu. xinti isu purki artista ki ta fla, ah Aha. ma es ka ten tanta noson asin, Ah. mas kon Não, serteza mi por bo dja akazu, bu. grasa a Deus, N ten, N ten I, i, mi é sénpri gratu Grata a isso, por acaso. Ótimo. E N odja na bu na bu pájina di di YouTube un artista ki tantu N gosta, ki é Memé Landén. Ah, sim, eu esqueci de falar dele, mas um artista que trabalha comigo. Ah, e a mim Sim, também gosta dele demais. A mim, a mim exatamente. se fã, a mim se fã número um. Eu gosto teu dele, teu, e era um sonho para trabalhar com ele. Sim. No conta para ele tá, ele tá só na França também, eu gosto da França, entre França e Portugal. No conta, minha sonho é gravar ele uma música. Depois eh, não consegui, canto uma França, já tem um ano e tal, quase dois, que não Sim. conta. Depois não consegui gravar aquela música e fica super, super contente, Uau, super uau. contente mesmo. Bom, eu gosto de chorar. É um Sim, sim, artista sim. carismático, tem uma energia incrível. Ele tem um estilo Ele tem um estilo autêntico. autêntico, Exatamente. exatamente. Ele é um, é um grande artista, uma grande pessoa também, humilde, grande Exatamente. coração. É uma pessoa forte, mesmo com aquela idade que tem, ela é uma pessoa Claro. forte, tem mais energia que mim. Oh. Ele tem mais, a mim foi a mim do que ele sabe. Ok, então, Exato. o Aham. telefone nos cumprimenta, Memé Landim, tá Tá, bom mano, um dia, grande com, abraço. com certeza Também. não terá sabido. Ah, claro, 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 ele tem que também, tem que também por duas peças de baixo, ali. Claro. E, Maica, entre produção e canta, Uhum. qual que você engaja melhor? Mano, acho que a produção, gosta, gosta de ouvir na estúdio. Eu Acho gosto. estúdio é minha casa, acho que é o único que me está sentindo bem, está sentindo bem na, na cria, na cria. Claro que eu gosto da atuação também, a atuação também às vezes depende, pronto, depende de lugares, de momentos, de dimensão às vezes de show, se eu toca cubano, se eu toca a nível playback, mas eu gosto de trabalho de estúdio. Ótimo. Onde ainda sente passando sem passo, porém ainda sem passo comigo, tá cria, tá procura melodias, novas melodias, compõe novos Ótimo. novos temas e aquela que E às vezes da nem, gente. nem sempre que usa que corre direito também. Claro, Já claro. chega sim. algum momento que usa que correu se uma bucrê na produção. Uhum. Sim, tá, Você recorda alguma história ali que pode partilhar com nós? a nível de produção, às vezes é mais, às vezes alguns artistas, às vezes que nunca te chega a corpo, eu sei, cada artista tem essa maneira de ouvir a música, maneira, tem suas ideias a Claro. nível de música. Tem outros que é mais teimoso que outros, tem outros que é mais calmo, Isso mais acontece. aberto, tem outros Sim, que tá sim, de, sim. a hora que o fulano cusa está ouve, tem outros que nem por isso. Tem Te outros resiste, eles têm né? que ter esse ensinar de ser. Às vezes passa horas e horas e horas, dias e dias na grava o mesmo tema, de um coisa que ensina, mas está errado. Manga por fazer nada para um artista ele que está aceita. Oh. Pode entender, e isso está acontecendo com, comigo também, mas faz parte, né, de trabalho. Claro. Às vezes nem tudo terá doce. Mas tem dias também bom, que dá Sim. artistas que é calmo, que é aberto. Sim, A hora sim, que sim, for sim. fazer, sim, fazer essa área, tá fazendo, tá experimenta, tá olha, se gosta, tá deixa, se que gosta, Ok. que tá deixa. Que tem uns atendendo. Ok. Uhum. Ah, eu queria perguntar, bom, manga, essa pergunta, qualquer artista que budi ter seu trabalho, qual artista que o ama trabalho, qual mapa que cria polêmica, vamos parar por Ah, sim. aqui. Não, eu gosto, eu gosto Sim, de tudo, acho que não tem problema com não tem problema com nenhum artista e com, Yeah. com a minha música para mim é amizade e Pois. se ainda vai aquele troca de energia, nunca te ver se como tanto como um concorrência para um falar, Sim, não gosta sim, de sim. fã, e disse que lá. Claro que tem artista sempre que tem o mais prazer, se mas Claro. no trabalho tem colegas que é mais amistoso que o bom que Claro, outros. claro. E na música é a mesma coisa. Na música Tem é a colega mesma que é mais amistoso que o bom que outros, tem outros que é um bocadinho mais difícil de trabalho, Claro. mas faz parte, né? Faz parte Faz da vida. parte, com certeza. Exato. E então, Missão Impossível, gostaria de promove, mas com certeza próximo ano, 2026. 26. E vou ter noção mais ou menos que é a época que o lança o próximo álbum. Ainda nunca tem, nunca tem, Nunca tem tem nunca tem data. data, ainda nunca Ok, tem data, enquanto- tá depende de trabalho, mas mora que corre. Enquanto isso, o Tata promove Missão Impossível. Exatamente, sempre. Ótimo. Michael, agora que mensagem, não está na reta final praticamente do nosso programa, não é? Que mensagem que eu queria deixar para nos ouvintes a ouvir nesse momento ali? Ah, primeiro, ainda, ainda queria agradecer, né, todo o público, os ouvintes, todas as pessoas que estão ouvindo também, eles sim, e tudo ouvintes na Cabo Verde, Cabo Verde geral fora e dentro também, todas as pessoas que estão apoiando, que estão apoiando o trabalho, que estão seguindo, e aproveito para mandar um grande abraço para isso tudo, que tudo está correto nessas vidas, para que esqueça de seus objetivos, para que perda seus focos também, seus trabalhos, para continuar com fé em Deus que tudo estará certo, né? Eu te acredito assim, Michael, não te desejo o sucesso na boa caminhada, na boa Obrigado, trajetória. obrigado. Tá bom? Foi um prazer receber o ali. Igualmente para mim foi um grande prazer também. Ok, estamos sempre juntos, com certeza. Obrigado, até breve. Até breve. Até breve. Pois é, amigo ouvinte, assim foi nossa conversa ali com esse artista Maica Monteiro, produtor, cantor e compositor, que nesse momento ali está reside na França, se ali está promove esse álbum Missão Impossível. Pois é, amigo ouvinte, então fica direto, sempre no Flow, sejam felizes no corre traz emoções, se a Maica também deixar as mensagem ali. Assim foi Bianca Cardoso.